Rimchaksoa sakantikon changsatai gitalgipa videona, da·alde anga MLP aro Meghalaya Police aro Meghalaya Home Guard-ni videoko ra·baenga. Indiba videode miramix ong·aigen, mainanoba ia general instruction aro uchira document to be submitted ingipanikosa niming tariatengamo, mitam ianiko jajaenga. Saobade Aadhaar card dongjana, saobade driving license dongjana, PAN card dongja, niming election ID dongja ingiparangna MLP-o mongsongbate iano jangirang jajatoknga, uamang anga dingtangmancha ra·baenga. Aro Home Guard-nikoba general instruction-niko niming tariatamo. Na·simangna dakpilede talatnade changja. Indiba hai an·ching ia videoko niangna. Videoko a·bachengna skang, na·simango mol·moltenga. Saoba subscribe ka·gijarang dongkugenchim ong·ode, ka·sapae subscribe ka·chike dakchakatpabo. Andakeming miksongenggipa videona joljol re·angna. Ia ge·gni noksa nikgen na·simang, iarang skanggipao jakasio, screen-ni jakasio, ian MLP, andakeming gnigipao MLHG. Meghalaya Home Guard, isana Meghalaya Police. Ia advertisement ge·gnini da·o April, re·baenggipa April 1 tarikonin apply a·bachengnokmo. Bisongni jekon link on·achimo, link on·achim ua open ong·gnok, an·ching uako link-ona, ua link-ona napima an·ching apply ka·na a·bachengna gita man·gnok. Mainanoba April 1 tarikoni ichi 30 April-ona on·engamo MLP-de, indiba MLHG, ian Meghalaya Home Guard, April 1-oni May 1 tarikona on·skaenga, salsa batimang. Andakeming bisongni advertisement-na on·sile dongkalamo. Andakemin ia da·o iarangming an·ching golpoe roangna. An·ching April 1-oni apply-de ong·gnokmo, jensalo bisong April 1-oni ua link-ko open ong·gen dokanamo. Apply ka·ani link-ko open ka·gen. Indiba ia document-rangkode an·ching unode nangkujamo. Ia jekai ian mesokatenggipade iade MLP-nimo, iarangkode nangkujawa. Jensalo an·ching PED ba katani somoio unosa nanggenmo. Aro ino bang·batan ID card donga dongjanpako jajakoekon. Ia ID card donga dongja ba Aadhaar card, EPIC card, driving license, PAN card ian dakoko. Dikiming iano dikesa on·aiane. A·bachengoni mesokatenamo. One recent passport photograph at the time of personal interview. Ia passport-koba kingsa nang·ni interview-ni somoiosa nangaigen ine misinga. Dikiming ID proof-na Aadhaar card, EPIC, driving license, PAN card. Aadhaar card-non an·ching Aadhaar card-ko tu·ia. EPIC-non ian election ID, driving license, iaba ID proof-no, PAN card-noba iaba ID proof. Unigimin an·chingde pangnan ID proof-node election ID-kosan miksongaia. Election ID-kosan ID ine ma·sia an·chingde. Indiba ia gimik ge·brin ID mo. Indikeming ianiko gimikkon mingbrikon nanggen ine ong·jane. Mingbrikon nanggen ine ong·ja. Ian ID proof-niko mingbrikon nanggen ine ong·jamo. Iano dike miksonga Aadhaar card/EPIC/driving license/PAN card et cetera ine so·namo. Iano Aadhaar card ba EPIC card, election ID ba driving license ba PAN card. Ia ge·brioni mingsako ine so·nane ianone. Or ine on·a gitane. Unigimin iakode gimikkode nangkopjamo. Gimikkode nangkopja. Unigimin ia ID proof-na an·ching ade election card, election ID-n dongja katna man·jawa. Aadhaar card ID-n dongja ade katna man·jawa intokamo. Deba ianoni mingbrikode bi·gopjaengamo. Gimikkode bi·gopjaenga, mingsakosan bi·enga. Jekoba mingsako mesokbo niming driving license-ba ong·aigen, PAN card-ba ong·aigen, ba election ID-ba ong·aigen, Aadhaar card-ba ong·aigen. Ia ge·briniko an·ching mesokna man·ode ge·sakosan nangaigen. Ge·sakosan nangaigen, gimikkode nangjawa maina nang·ko genuine ong·a ong·ja na·an man·gipako mesokna man·mangsa ikode bi·enga. Unigimin ia ge·brini ge·sako na·a mesokna man·genchimoba mamung ong·jawa. Dakemung iano ST ba SC ba OST certificate inengamo. Issued by the Deputy Commissioner of respective district of Meghalaya inenga. Na·a A·chik ba Khasi ba Jaintia ong·ode ST certificate nanggenmo, ST jeko nang·ode caste certificate, iakode compulsory nanggenmo. Dakemung Hajong, Koch, Rabha, iarangde SC, Schedule Caste, Schedule Caste bako bisongde nangskagenmo, maina bisongba Schedule Tribe ong·jaoba adhade ong·a ingipa gitan dake. No, age certificate as per HSLC, SSLC certificate, admit card or equivalent certificate testifying the date of birth age. Iano dakemung age certificate-ko bi·engamo. Age certificate-non HSLC, SSLC, admit card ba gipinang apsangipa date of birth ba bilsi donggipako bi·engamo. Inode date of birth bakode miksong man·sade ong·ja indiba bi·aia ine aganemo. Final-ode bi·aia bisong. Uni gimin an·ching date of birth ba birth certificate-de dongna gita nangamo. Birth certificate-de dongna gita nanga. Dakemung certificate for the highest education qualification only. Na·a baditaona poraia ua dal·batgipa certificate-ko on·engamo bisongde. Badiaona poraia dal·batgipa certificate-ko mainanoba ino running-ba changsasan aro written-ba changsasan dakani dal·batgipako on·bo inengamo. Jeki SI-na galgiparangna direct graduate-niko on·on gimikna choliangenga nokne. Gimik, maina graduate ong·bode gimikna galgopna man·amo uni gimin. Iani gita dake, na·simang jerangan PU pass ka·a ong·ode PU pass-niko on·bo, matric ong·ode matric-niko on·bo, dakemung 9. Iba 11-nikode janapade dongja. Diba, na·simangsa on·na sikode, indiba mamung value dongja gita dakaiamo. Je kamna galgenchim ong·oba an·ching 11 pass inbako nikjawa. Uni gimin an·ching 10 pass ba 12 pass ong·jaode graduate ba BA pass iakosa am·aigen. Uni gimin 11-nikode on·jaba ong·aigen. On·sangjaona maiamo 11-nikode. Additional qualification if any inenga jakon. Additional qualification if any inenga. Iano na·a banoba ITI-rango, bano computer diploma-rang, ba maioba indake nangchapgipa qualification, jekin plumber-rangni ong·oba ong·aigen, electrician-ni ong·oba ong·aigen, indake inode additional qualification, qualify na·a badiaona ong·a, uarangko on·chapataibo mo ja·mano na·simangna kam ong·aigen, dakgiparang dongode on·chapataibo indake no objection certificate for government employee inengamo. Jerangan government-o kam ka·so man·aha, semi government-ba ong·bo, full government-ba ong·bomo. Bisongde no objection certificate-ko nangana. Unosa apply ka·na gita man·gen inengamo. Emung photocopies of certificate to support claim of bonus mark should also be produced at the time of PET and when asked for. Jensalo na·a PET-na anggen ba bisong sing·gen, unosa photocopy-ko ba xerox ka·gipinko na·simangni jeon NCC napa BC certificate ne, NCC ong·ba BC certificate dakemung, dake sports certificate, jean state level, national level iarangni dongode, aro Home Guard and Civil Defence, ia salgniniba ong·bo, salgittamniba ong·bo, ia certificate donggiparangde on·chapo, maina ino salko mention ka·ja bisong, indita salonasa man·gen inemung sejani gimin na·simang, jerangan certificate donga, uarangde on·chapo, bonus 5-ko man·genmo, mark 5-ko man·dapgen. Dakemung iarangkode na·simang jensalo an·ching apply ka·gen uno mitingde nangjoa, diba an·ching katna re·angosa nangskagen. Ia general instruction iade Home Guard-ni mo. Na·simang Home Guard-ni advertisement-ko niode nikgen. Ian Home Guard-ni mo. Iano mai maiko on·skaa. Deba iano singa a·bachengoni application duly fill inengamo. Gimikkon name dake gapatiming attested ka·e on·na gita nanggen maina offline samo. Offline apply ka·anisa iano. Three copies of recent passport size photograph, one of which is to be pasted in the application form inenga. application form-o an·ching gapatanggen, application form-kode an·ching office-nikon man·gen, jeon Resu-ba man·gen, Ampatio man·gen, Tura, Williamnagar, ichi Baghmara, gimikkon man·gen mo. District tangtangon man·gen, submit ka·ba district tangtangon submit ka·na gita man·gen ine aganenga. Uni gimin ua form-o an·ching ge·sakode paste ka·na nanggen, gam nongeming tapatna nanggen mo. Educational qualification certificate ine mo. Educational qualification certificate-ode, education certificate-ode an·ching maiko maiko miksonga. Progress report card, TC, ba character certificate, ba matric pass ong·giminrangde admit card, mark sheet, provisional certificate, character certificate, ian dakgiparangan mo education qualification certificate-de. Indiba mingsanchide education qualification certificate ong·ja ne. Mark sheet mangmangchiba ong·jawa, TC mangmangchiba ong·jawa. Unigimin minggnide dongna gita nangchongmote mo. Birth certificate or age certificate as per school record, ine mo. Birth certificate or age certificate. Birth certificate-ba apsan, age certificate-ba apsan mo. Uni gimin birth certificate-kon nanggen. As per school record ine mo, school-ni record-ni gita ong·ode admit card-o donggipa gita dake. Banoba an·ching certificate-rangode dongchapaba mo. Indake, unigimin birth certificate-kon na·simang submit ka·on nambatagen mo. Schedule tribe, schedule caste ine mo, domicile certificate. Iano an·ching ge·gittam dake donga. Schedule tribe, ST, SC, gimin DC. Unigimin an·chingde ST jokana mo. Garo, Khasi, Jaintiade ST, unigimin ST certificate, jekon aganode caste certificate, caste certificate mo. Unigimin gimikan caste certificate, indiba gipin jatrang donggenchim ong·ode, saoba apply ka·giparang dongode, domicile certificate-ko on·anggen. Hajong, Koch, Rabha dakgiparang donggenchim ong·ode, bisongde schedule caste certificate-ko on·na gita nangskagen mo. Mino bongakbao Home Guard Civil Defence Training Certificate for candidate applying for the post of Guardsman and equivalent rank, driver and non-combatant employee ine mo. Compulsory nanga mo iade, bang·bataniko sing·enga. Ia badia badina certificate-ko nangasai ine mo. Da·ode niatgenchim ong·ode an·ching nikaigen, SI-ko galede gipin bad bangkinade gimikna nanggipaijok mo. SI-ko galeming bad bangkinade gimikna nanggipaijok. Ia Home Guard ming Civil Defence ba Civil Defence-ni certificate-kode mo. Iano Home Guards Civil Defence Training Certificate for applying for ine on·enga. Na ua donggijade maike apply ka·gen nara. Ua ra·chakjok bisong mo. Uni giminsa an·ching jensalo Civil Defence ba Home Guard-ni training on·enga, bakko ra·na gita nanga, bisong certificate-ko on·gen. Uni gimin na·simang ua certificate dongosa pangchakna man·gen aro bisongni ia kamo, permanent kamo apply ka·na gita man·gen mo. Da·ode ianon nikenga Guardsman, jekin MLP ong·ode uan AB post ong·eachim, ian dakgipanaba nanggen, driver-naba nanga, non-combatant employee-naba nanga. Non-combatant employee-non an·ching NC ine ma·sia mo, jean followers gita dake, iano class 5-niko ra·a. Ian dakgiparangnaba nanga ia certificate-ko, uni gimin an·chingde ua certificate-ko dal·e ra·na gita nanga mo. Application may be submitted by hand or by register post ine mo. Uni gimin an·chingde application-ko maina register post ra·gen mo. Direct jak gitan on·aigen mo. District tangtangon apply ka·na man·enga. Name isa gimatjana dake an·tangtangan ra·ange submit ka·chimbo mo. Ba gipinoba on·ataibo de office-ona an·tangtangan ra·ange ba an·tang mande ka·dongna man·gipa ra·ange on·bo mo. Dakeming self address stamp envelope. Dakeming along with 5 rupees postage should be accompany the application. Na·simang ia self address mo, an·tangtangni address-ko segiminko envelope on·chapatbone, bimingkoba seatbo uno, aro gong 5-ni ia postage stamp-koba tapatbo mo. Envelope-ni size-de 10 into 24 centimeter ne. An·ching ia call letter dakgiparangko sike on·atna man·gipako breming on·atbo mo. Application complete in all respect and accompanied by all attested copy of certificate and testimonial should be submitted to the following district Home Guard Commandant Shillong, Tura, Jowai, District Training Center, Nongstoin, Mawkyrwat, Nongpoh, Williamnagar, Resubelpara, Baghmara, Ampati and Central Training Institute, Civil Defence, Home Guard, Mawdiangdiang, Shillong. Na·simangde jerangan Home Guard-na galengachim, uamangde a·bachengonin gimikkon chu·gimik Xerox ka·e, attested ka·e, name dake na·simangde Home Guard maibaon galna gita nanggen April 1 tarikonin, iade offline samo, unigimin na·simangde chu·gimik galna gita nanggenmo. Ian man·dikaba man·dikja, nambatpila, reject ong·ode reject ong·a, basakobade sing·e ra·naba man·pila, iara, ian dikit dakgipa date-ara ra·chakenma, ra·chakjoaniba sing·angna gita man·pila, offline ong·odemo, online ong·ode an·ching gapatchipchipat gita dakaiamo. Jedake da·o manderang bang·batan agane helpline center-ona angaba ka·atenga. Saniba ka·atode dingtang dake aganana, saniba ka·atode dingtang dake aganana. Inon confuse ong·tengahamo. Angni ka·atode bilsi 26 batahode man·jawana. Sanabade aganana bilsi 26 running-de, 27 running-de man·kuenga. Angnade 26 jasa jagni batjokon man·jawa ine agana. Inikede ong·ode mai dakemo badiako bebe ra·gen. Ia jajanirang bang·aia. Unigimin ia offline-on an·chingde direct sing·eming, saneming, gimik dake submit ka·e chu·onggijako indakgipako ra·bataibo, indakgipako ia dongja ineming aganatpila offline-on. Unigimin ade an·tangde skangoba offline-on ka·a, iba offline-kon namnikede nikaiachim. Iarangsan da·alni video-de, nisoenggipa sakantikon mitela, banoba angni video tarianio agansitaniko asitani ba ong·gija talatanirang donggenchim ong·ode ka·sapae kema ka·paisina. Iarangko agane angni video-ko dontonga, sakantikon mitela.